America lalengeza kuti lasiya kupereka thandizo lake kwa mayiko osiyanasiyana. Koma zimenezi zakhudza bwanji ntchito za umoyo kuno ku Malawi? Dzina langa ndali nafe mlamba ndipo ndikulandirani ku programu yathu ya lero ya MBC Exclusive. Lero tikucheza ndi MAZIKO MATEMBA amene ndi mmodzi mwa omenyera ufulu wa nkhani za umoyo kuno ku Malawi. Takulandirani. So kwambirani nafe. Eziko. Tango tipatsani chithunzi motalandira uthenga onena kuti dziko la America lanena kuti ayi basi sikupatsaniso ni thandizo. Uthenga umene munawalandira bwanji? Unabwera modzidzimutsa ngakhale kuti kudzidzimuka kwake unaona kuti timayembekezera chifukwa ndikumbukira tsiku limenelo limene president wa tsopano ku America amalumbiritsidwa anthu ambiri amakhala ndi chidwi chifukwa dziko la America ndi dziko limodzi limene ndithu linapanga chiganizo mbuyomu kuti likhale mtsogoleri wa nkhani za umoyo pa dziko lonse lapansi, amati global leader on public health. Ndiye ukanena kuti ndikhala mtsogoleri fo mayiko amasankha kuti ifeyo tipanga utsogoleri wakuti so dziko la America linapereka utsogoleri wokhala leader wa public health. Ndiye pakakhala zonse zokhuza ndi za umoyo pa dziko lapansi kaya ma-agency kaya mayiko amasuzumira kayi ku America kuti aku America kuti bwanji kuti athandiza bwanji komanso akufuna kuti akuyenda njira ya mtundu wanji za umoyo. Ndiye inabwera ndi shoko chifukwa chokuti mayiko samayembekeza kuti dziko limene likupanga ngati likupanga lead pa nkhani zokhuza ndi za umoyo pa dziko lapansi lasintha maganizo. Anthu kusintha maganizo kwake kunalengati kwa ufulumira. Sitimanena kuti sangasinthe chifukwa mwina tikhangatala kuisa chifukwa dziko lonse limakhala ndi ndondomeko zake makati mati foreign policy zimene zimayendesera dziko mwamakakhala kubwera boma latsopano. Ndiye kunabwera ngati shoko chifukwa maprograms amene anagundawo ndi maprogram amene ndithu akuluakulu monga okhuza njombera wabwino komanso maprogram okhuza ni HIV and AIDS. Thandizo limene dziko la America limapereka kuno ku Malawi ndilalikulu bwanji? Ndilalikulu kwambiri chifukwa dziko la America limapereka mwina anthu amangona ngati ku USAID kokha, mwina anthu amaona ngati ndi ku CDC kapena ku PEPFAR kokha, komanso kuphatikiza Global Fund. Mukulu posa khalisapo tinali msonkhano wakulu for the first time mu history ya ku Malawi board ya Global Fund. Kumene kujanso boma la America limayika ndalama zambiri zothandizira kuti zithandize matenda okhuzana ndi HIV, TB, malaria komanso kukonza ntchito za umoyo ku Malawi kunoko. Ndiye tikamati America mukandafotoza kuti ndi leader wa zinthu zochitika za umoyo pa dziko lapansi, ndithu thandizo lawo ndilochuluka ndithu loona kuti ma percentage ambiri amene tikulandira panopo kuchokera ku kunjako ambiri amchoka ku America. Ndiye ngati bungwe mwakhuzidwa bwanji kutsatira ganizo limeneli? Ife takhuzidwa kwambiri chifukwa ifenso mafunding athu ambiri, maprogram athu ambiri anali wa ku America Congo kuchoka ku USAID komanso ku CDC komanso mabungwe ena ndithu ma foundation ena ndi ena. Ndiye takhuzidwa ndithu okuti nanga sikukhuzidwa kunalengati kubwera mwadzidzidzi komanso tinaona kuti kuboma konso akhuzidwaso kwambiri chifukwa ifeyo mudziwa ntchito yathu imene inakhazikitsidwa kuchokera mu ndondomeko ya za umoyo ya health policy ya ku Malawi kuno imafotokoza kuti civil society ntchito yanu yoyamba yayikulu kuthandizira kuti ndalama zipezeke za umoyo kuti anthu azitha kuthandizidwa ma za umoyo kupanga makampeni osiyanasiyana. Kono mmatona mwayankhula za 15% za budget chanjani zimene timapanga chifukwa kuti mu ndondomeko za umoyo anatika kuti ntchito yathu ndi imeneyi. Ntchito yachiwiri yosesana kuti ndalama zimene zikupezeka za umoyo zikuyendesedwa bwino, sizikusowa kapena sizikuyendesedwa bwino. Chachitatu ndi nkhani yoyesesa kuti tikhale ngati mulumikizi kwa anthu akumudzi ndi anthu amene akupereka ma service providers. Ndiye timagwira ndithu nsanamira zitatuzi munjira zosiyanasiyana kupereka ndimene timagwirira ntchito. Ndiye ntchito yathunso imayilira kumene kuthandizira kuti za umoyo zizipezeka anthu akapita kuchipata azitha kulandira za umoyo mosavutikira. Dziko la Malawi limadalira kwambiri thandizo kuchokera m'mayiko akunja makamaka dziko la America. Tiyembekeze mavuto otani pamene ganizo limeneli lachitika? Ganizo pamene lachitika ndikusonera kuti ngakhale labwera pa shoko chifukwa chokuti boma la Malawi bwino wake linayamba kuyika kale ndondomeko zina ndi zina mu plan yake yatsopano amati health strategic plan komanso health financing strategy imene ndithu ayika ndondomeko zambirimbiri zofotokoza kuti kodi tingayende bwanji tokha mawaka pa domestic resource mobilization. Chaka chatha munaona kuti anduna za finance anachoka ndalama kuchoka pa 8% kufika pa 12%. Zimene ziyaso zinali mbali ya ndondomeko zimene zayikidwa. Komanso ndondomeko zina zayikidwa ndiona kuti ayike mina zokambira ndi misonkho
ina ndi ina imene mwina ingathe kuchulukisako ndalama pang'ono zopita ku zaumoyo kuti anthu akakhala kuti mwina afuna thandizo la zaumoyo losiyanasiyana kandi la HIV lomwelo kandi la TB kandi la malaria ka even ngozi komanso mwina matenda ena ngati diabetes disease makansa amene achulukawa kuti at least mavuto asamakhalepo then tisaona kuti boma Malawi ndithu layambapo ndithu mwa serious kuti likupita ku reforms areas koma mazuwa zimene zimatengeranso kuti tikambirane ndi magulu osiyanasiyana komanso a law commission posakhalisa apa ndithu amaliza report yawo ya Mad Health Act imene inapangira review comprehensive 1948 kwa panopo ndithu anayikonza kuionaona ayikapo ndondomeko za health fund kuti mwina tipezepo ndalama kuti kind fund komanso kuti ndalama zitha kufika malo amodzi ndikugawidwa ma programs osiyanasiyana ndiye ngati chiyembekezo cha boma Malawi pa mfundo sanamira zimene zikuchitika ndithu koma mudziwa kuti ndalama zimene zikuti zipezeke pamafuna kuti anthu agwirizane parliament izione komanso kuboma kwazione ukabineti kandi kuti zonse ziyambe kuyenda munjira yake so kukonzekera ngati boma Malawi ndithu lakhala kumakonzekera pakanthawi ndithu komabe monga ndafotokozera kuti boma Malawi lifunika chithandizo chokera maiko ena chifukwa chokuti tifike pa mulingo ofunikiradi kuti tithandize anthu pa zaumoyo pamalira zambiri koma mankhwala kokha kuja ndikodula kwambiri kuti tigule mankhwala kuti anthu akwanire kuchi zipatala zonse ndikodula anakhati mapatena athu kunalibe ku HIV kuti sanatigulire mankhwala a ARV komanso ku malaria kuja ndikuti tikukhala pa chipsinjo chachikulu ndi magulu ati amene akhudzike kwambiri makamaka kaona chifukwa cha ganizo limene boma la United States lapanga ife chimene chikutopsa kwambiri ndi nkhani yokhuzana ndi kutalikira kwa moyo wa anthu timati life expectancy chifukwa inu ndine ali nafe kuti tikhale pano mulungu ndithu timakhala amayembekezera anzathu akumaiko ochita bwino aja mmaona amamwalira ndi zaka 100 ena 95 years akamwalira munthu wa zaka 40 50 amadabwa mwina amwalire pa ngozi ndiye kuchoka kuyambiriraku mpeza kuti mene HIV tinalibe chithandizo chachikulu ndi zithandizo zochokera ku America komanso mabungwe ena anthu amamwalira osapitira zaka 40 ndipo akafika 40 amakhanga kuti basi wafika wakalamba watheratu ndikuti sapitiriranso 50 years anthu samafika mbuyomo pakadali pano anthu akumakhala 70 80 years even iso ma 90 chakuti chifukwa chokuti chithandizo cha HIV and AIDS chithandizo cha nkhani ya uchembero wabwino chakhala chikumabwera ndithu kuzera ku America komanso mabungwe ena okhazikika ndiye zimene zozapangisa kuti anthu akhale ndi moyo wautali ndiye kuopsa kwa ife sopano tikuna kodi sitibwereranso mwakale kuti life expectancy icho kamwena ku 70 ku 80 kuja nkuzabwera ku 40 kuti anthu samakhala nthawi yayitali ndiye kuopsa kumakhala chonchi wakhala 40 years ndiye ukhale ndi mwana ukhale ndi ana wathandiza bwanji kuti ametse skulu komanso akule msungu wabwino komanso makolo amanyadira mwana wawo akakhala kuti akazafika kumaliza skulu mpaka na ndikumaliza college ndikuyamba ntchito ndikukathandiza pa chikwati cha mwana wawo ndiye kale sizimatheka kuti makolo ambiri odwala mwana zaka 40 mwana skulu sanamalize mavuto ambiri ndi pakhomo ndiye chopizo ambiri khani khuzana ndi life expectancy komanso kumwalira kwa anthu HIV faka leja mkumbukira anthu amakumwalira chisawa okuti anthu HIV anthu amachita kuona kuti asizikuyenda pa muzipatala zathu komanso makumo kodi dziko la Malawi likuchita bwanji makamaka tikaona pa nkhani ya universal health coverage dziko la Malawi pa nkhani ya universal health coverage tikuchitako bwino chifukwa chokuti plan yakunduna za umoyo amati health strategic plan 3 komanso health financing strategy iwo afotokoza bwino ndithu kuti tikafike ku chilinganizo cha 2030 amati towards 2030 agenda ndi maplanning aku Ministry of Health maplanning athu ife ngati mabungwe saboma tikupanga ndithu chilinganizo cha 2030 chifukwa mene dziko lapansi mu 2019 limapangaso ndondomeko za universal health coverage political declaration ku New York ku General Assembly anafotokoza ndithu 2030 tena ndithu tikafike pa 2030 maiko apanga adapt ndiye maiko ambiri ngati Malawi maplani awo osanalowesa kuti 2030 kuti tikafike 2030 tisatiresanamira izi ndizi ndiye boma la Malawi ndithu agenda 2030 SDG 2030 ndithu koma panopo ndi machenjeza awa kwabwera ngati ka chiopsezo pang'ono kuti kodi 2030 umonga matenda HIV tikwanisa 2030 kuti matenda okhuza ndi uchembero wabwino kuti ana asamamwalire asanafike zaka 5 komanso azimayi akamabereka azibereka osamwalira kuti zimene tizikwanisa komanso matenda HIV and AIDS apezeke kuti mwina asakupereka chiopsezo kwa anthu monga pano mudziwa kuti kuli mankhwala ndithu chithandizo chochepa and AIDS chiona kuti makolo asakhala ndi HIV and AIDS kandi mayi kandi bambo amathobereka mwana osadwala ndi nthenda la HIV and AIDS ndikukhala ndi moyo ndikukula bwinobwino
zimene zijaso zinabwera chifukwa choti kuli ndithu chithandizo support imene imabwera. Komanso kuli matenda angozi masiku ano achuluka kwambiri mzipata zathu chifukwa chakubwera kwa njinga zakabaza komanso ngozi zosiyanasiyana kubwereso chiopsezo china ndi china. Ndiye ife 2030 tuzati ndiotheka koma chiopsezo chichi ngati sitipanga management ndiye kuti mwina zambiri zitivutira pang'ono. Nkutheka kuti mwangotsegula kumene kanema yanu ino ndi MBC exclusive. Dzina langa ndali nafe mlamba ndipo lero tikucheza ndi MAZIKO Matemba amene ndi mmodzi mwa anthu amene amamenyera ufulu wa nkhani za umoyo kuno ku Malawi. Khala ndi pomwepo. Tikupitirira ndi program yathu ya lero ya MBC exclusive. Ine ndali nafe mlamba ndipo tikucheza ndi MAZIKO Matemba amene ndi mmodzi mwa anthu amene amamenyera ufulu wa nkhani za umoyo kuno ku Malawi. Amatemba tangotifotokozerani ndi zimene zachitikazi. Amalawi akhale ndi nkhawa potengera kuti thandizo limene boma la America limapereka kuno ku Malawi pakadali pano lasiya. Choyambirira boma linanena ndithu masabata apitawo nkhani itangotuluka mwina munaona secular anafotokoza kuti ma programs amene ndithu amapanga fund ya America makamaka HIV komanso enawo pakadali pano boma ndithu sukuti avutika anthu for secular amene anafotokoza ndithu mukabula zipata zathu kudali pano mwina zina mwina sizikuchitika koma zambiri monga kupeza kwa mankhwala HIV TB malaria mukapeza komanso ma programs ena ndi ena. Kumabe kuchiopsezo cha ma programs ena amene ndithu amathandizira kuma programs amenewo chifukwa choti mudziwa kuti boma la America lakhala kuthandiza Malawi kulemba anthu ogwira ntchito mchipatala kupanga ma services ena ndi ena kuphatikizirapo kwa anthu ogwira ntchito mchipatala. Ndiye munaona kuti anayimisa kaye kuti mwina anthu amenewo nanga siku nalenga mabungwe amene ndithu amalipira masalari kwa anthu ngati amenewo anayima koma tangoona masiku apitawa kuti achosacho chireso chimenecho ayikaponso kuti anthu akayamba pakati pamamba ndithu kamba Friday kuti anthu ena ambotani kugwira ntchito. Komabe chiopsezo chidakalipobe chifukwa chokuti pali ma programs ena amene ndithu akuawunikirabe fayika masiku 90 kuti aone kuti masiku 90 kuti zimene zitheka. So pakati pano ndikuonera kuti ndithu anthu asade nkhawa kwa boma sola pangashuwa kuti aboma onse akuyesesa ifenso ngati mabungwe aboma tisiza kuti aboma ndithu zimene afotokoza ife tizipanga kalondolondo for you anthu afunika ma services. Nde ma services ambiri akuluakulu amene ndithu anthu akulandira chithandizo pakadali pano kutengera kuboma komanso enafe amene tikudziwa amene ntchito za moyo zimayendera komanso bafa kapena zinganizo zimene boma la Malawi linapanga mapartners ena ma resources adakalipobe mwina masiku mwina miyezi ibwerayi komabe zilirabe kuti pakhabe ndalama zowonjezera chifukwa pali ma services ena amene ndithu akuoneka kuti mwina upangidwa padera kuti supezekapo. Ma services ake ndati ma services amene ife tikuona kuti mwina akuza kusokonekera pang'ono mukuona kuti anafotokoza kuna kuti muchikalata chakunduna za umoyo anafotokoza kuti ma services ena amene ndithu boma la America limachita kubwera ndi kuthandiza okha ndi ambiri ayimakaye koma sambiri ma services ake ngati ukali prep ena komabe akuyesesabe kuti ma services amene abwerereso muchimake komanso china chimene icho china chiona kuti magapo amene achokawo nakasizabwera ngati modzidzimusa popozeka kuti tipange filu kudzera kwa anthu athu ogwira ntchito mchipatala ena makhala ngati kuti mwina nangasi ndiocheperapo komanso ena mfunanso upangidwa padera kuti kwanza anthu amene amagwira ntchito ndiphunziranso ku boma la Malawi komanso ife ngati Malawi kunena kuti tisamangolekereraso anthu obwera amene kuti kulungu asirira program kuti aziyenda nayo mwina nthawi yakona tsopano kuti kodi tingapangwanji